G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ hpawehˇ coˆ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ coˆ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ Liꞈ hpu hk'aw lo ve yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ nyi ve bon hkawˇ chaw ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ tehꞈ taˇ dawˇ a laˇ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma lehˬ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ, hk'aˬ hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Hk'e k'o nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tcuh gaˇ leh naˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'e le ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a sheh k'ai piˇ tuˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve le naˍ k'oˆ ve htaꞈ lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kaꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ shehˍ ma maˇ hpehꞈ sheˍ ve, awˬ e maˇ hpehꞈ sheˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui htawˇ lehˬ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ le, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ hpehꞈ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yaꞈ shi htaˇ tawˇ maˇ ve liꞈ 14 kaꞈ neˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ miˇ htaꞈ pa taw leh daꞈ ve yehˬ k'a kaꞈ hpehꞈ la g'a ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ te luˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi hk'aˬ ma ma a yeˇ uiˍ ve, hk'aˬ ma ma kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ to Liꞈ hpu taw chi htaꞈ bvuhꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo gaˬ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh yehˬ k'a htaꞈ te luˬ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, na nyi hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ g'aꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ a nyi shawˍ nyi sheˍ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ ve awˬ hkawehˇ chawˇ lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi maˇ gaˬ la le, teˇ hk'awꞈ le le teˇ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ taˍ taˉ le k'oˆ k'o, 1957 hk'awꞈ htaˇ, yuˬ paˍ yonˍ teh leh taˍ dawˇ nyi taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ aꞈ teˇ choˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ naˆ lehˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ chi htaꞈ naˆ teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, 1957 hk'awꞈ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chi zuhꞈ maˆ taˍ mawˬ taˉ ve lawˬ le. Yawˇ hui chi hk'e te zuhꞈ maˆ mawˬ leh, teˇ nehˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ chi cawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi kanˉ chi ve htaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh te leh g'a suhˍ awˇ taˉ ve lawˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ma mvuhˇmiˬ hk'aw leh ceh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Miˬguiˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo lehˬ, aꞈ teˇ choˆ ve bvuhꞈ taˍ ve yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aꞈ teˇ suh tiˉ k'o maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui chi yaꞈ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ nyi htaˇ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ shawˍ leh g'a ve hpu tanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ miˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ gu tawˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'e loˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ cuˇ leh ga piˇ ve k'oˆ ve, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tehꞈ ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 25 le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 25, kaꞈ naˉ ehˉ 2 te leh awˬ nu paˉ lo g'aw nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbiˇgehˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ henˇ yuˬ tuˬ ve yaˇ miˇ lehˬ shehˆ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍbiˇgehˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ chi lehˬ, Naˍbaˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, chaw luˬ paˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ ve awˬ hk'aw k'o, luˬ maˇ heˆ k'oˆ ve law le. Luˬ maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o, na g'a tuˬ ve hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haiˬ jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e taw paw sha le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo yawˬ kaꞈ 300 hkeh, aˉ cheꞈ kaꞈ 100 hkeh cawˬ leh, teˇ nyi le le caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ, hti caˇ hti dawˬ ve tiˉ te chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yehˬ shehˍ hpaˇ geh lo Aˍbiˆgehˇlaˆ k'oˆ ve, awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ jaˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve lawˬ. Aˍbiˆgehˇlaˆ lehˬ, yawˇ geh lo aˉ taˍ chehˇ lehˬ, yawˇ geh lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ leh aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ jaˇ ce. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ maˍ paˇ naˆ tehꞈ k'oˆ ve le maˇ k'oˆ k'o, laꞈ lehˉ ve yaˇ miˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ပညာရှိတဲ့မိန်းမ le, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui ve yaˇ miˇ, nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, Aˍbiˆgehˇlaˆ hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ chehˇ leh naˍ, yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui kaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai tcuh gaˇ. Hk'e k'o, Aˍbiˆgehˇlaˆ aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ meh bvuhˬ ve le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Aˍbiˆgehˇlaˆ awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve ရာဇဝင် htaꞈ ngaˬ hui a ngeh chaweh ve hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ ceuˬ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Gaˍmeˍlaˆ venˇ awˬ paˇ lo Daˍviˆ htawˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'aꞈ bawˆ piˇ ve, g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve pa taw leh, hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpaw toˇ chehˇ htaˇ, Gaˍmeˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve heh puiˉ hk'aw teˇ maˬ awˬ lo Daˍviˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh ca hpaw vaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve chaw luˬ paˍ k'oˆ ve paw chaw paw chaw sha chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh Gaˍmeˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ ve ceˇ hu caˬ hu paˍ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ geh Daˍviˆ chi yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ hawˉ ve aˉ cheꞈ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga nyi piˇ ve ceˇ, g'a ga haꞈ shaˉ piˇ ve, yawˬ ehˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, aˉ cheꞈ ehˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, chaw hk'awˇ maˇ g'a hk'awˇ tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'a ga haꞈ shaˉ taˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ chi pawehˇ te ve awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍbaˍlaˆ geh lo venˇ hk'aw lo, Gaˍmeˍlaˆ venˇ hk'aw lo hpehˇ peuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Naˍbaˍlaˆ chi oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pawehˇ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ yawˬ mvuh teˇ hpaˍ nuˆ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, pawehˇ te ve awˬ nyi gaˬ k'o ce, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇ hk'aw lo ca guiˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, le awˬ lawn k'o yawˇ yawˬ mvuh nuˆ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ geh lo cawˬ ve piˇ laˇ g'a ve mawˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ k'o, veuꞈ k'aˇ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw, yawˇ hui kaꞈ a ciˉ caˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi awˬ tawˇ nuˇ ehˍ yaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve maꞈ yaˇ htaꞈ shaˍ peuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, le, Naˍbaˍlaˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, yawˇ chaw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ viˇ eˬ nawˇ ehˍ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Daˍviˆ k'oˆ ve a shu le, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ htaꞈ ngaˬ chi hk'e g'a caˍ piˇ tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ngaˬ caˍ piˇ tuˬ ve, caˇ tuˬ hk'aˬ ma pa taw yawˇ ve maꞈ yaˇ ngaˬ g'a caˍ piˇ tuˬ le. Oˇ hk'e g'a caˍ piˇ tuˬ yawˇ a shu hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍviˆ geh k'oꞈ e leh Naˍbaˍlaˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ nyi ma zuhˆ jaˇ. Nyi ma zuhˆ jaˇ. Maꞈ poˍ teˇ g'aˇ nyi ma g'a zuhˆ laˇ k'o dawˇ mawˬ a nyi le. Nawˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ naˆ teˇ hk'e awˉ shiˍ a laˇ k'o duˬ k'ai tuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e taw taw nyi ma zuhˆ jaˇ-oˬ ve Daˍviˆ chi. Chi htaꞈ pa taw leh, laꞈ haˉ kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ htaw haˉ g'awˆ hpfuhˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ aˉ htaw g'awˆ hpfuhˆ leh, shawˉ pawˍ k'o lehˬ Naˍbaˍlaˆ geh k'ai leh Naˍbaˍlaˆ kaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ca dawˆ pehˍ piˇ-a k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Maꞈ yaˇ kaꞈ 400 g'aˇ shiˍ k'ai leh 100 g'aˇ awˬ hk'e leh oˇ yawˇ hui deh chehˇ taˍ kuiˬ lo teh taˉ ve yoˬ, shaw tcuh taˉ ve yoˬ ce. Chi ve htaꞈ Daˍviˆ geh lo chehˇ taˍ ve Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceˬ paˍ ceˇ hu paˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, haˉ g'uiˇ k'oꞈ e leh, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Aˍbiˇgeˇlaˆ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ ce. Kaꞈ naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbiˇgeˇlaˆ lehˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ daꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ chi awˬ chaw luˬ paˍ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ k'oˆ piˇ kaꞈ shiˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ ve le. Chi pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, kaꞈ naˉ ehˉ 18 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ ce, Aˍbiˇgeˇlaˆ lehˬ hkaoˍ monˇ 200 shiˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˇ pfuhˇ, piˍ taˍ ve yawˬ ehˉ ngaˇ hkeh, sha ma hu taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ lawˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ g'oˇ 100 k'oˍ, maˉ nawˆ shiˍ hkaoˍ monˇ te taˍ ve 200 shiˍ htaꞈ piˉ laˬ hk'oˆ lo cheꞈ keu ve yoˬ. Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ le, yawˇ laꞈ haˉ kaꞈ dawˇ nyi g'a leh, dawˇ nyi g'a ve hk'e le yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ haˆ gu chi ve yoˬ. Gu leh g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ piˇ-oˬ. Yawˇ maˇ, yawˇ lehˬ chi hk'e maˇ te k'o lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ g'a suh tuˬ ve htaꞈ Aˍbiˇgeˍlaˆ chi shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu leh iˉ mvuhˇ ciˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ ehˉ htaꞈ ca mawˬ daꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ haˉ ve nyi ma lehˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon Daˍviˆ geh lo g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh sheˍ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ ce, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh ca k'oˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a kaˇ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a ciˉ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ chaw luˬ paˍ k'oˆ ve yoˬ ce, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ awˬ meh kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yehˇ taˇ te laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ shu htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ leh, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ leh nawˬ htaꞈ hk'a te luˬ gaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, Naˍbaˍlaˆ hk'a shuˍ tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, yaˇ miˇ ma Aˍbiˇgeˍlaˆ yaw taˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve nyi ma lehˬ nuˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ tawˇ nuˇ leh yawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Aˍbiˇgeˍlaˆ te yaꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ te yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ yawˇ ve venˇbaˆ hk'a shuˍ shawˍ leh, Daˍviˆ ehˉ g'uˇ suhˍ lo hkui ciˉ teh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a k'oˆ k'o, yawˇ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve yawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ chaw htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ lawˬ lawˬ aˉ chaw kaꞈ g'awˆ hkawˇ ve Daˍviˆ lehˬ nyi ma nuˇ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daˍviˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ choˬ kaˬ lo nawˬ htaꞈ laˬ peu laˇ shehˍ hpaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, chi hk'e te laˇ ve nawˬ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ kaꞈ maˇ g'a suh tuˬ, yawˇ ve miˇ yaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a suh tuˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ ehˉ kaꞈ chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, Aˍbiˇgeˍlaˆ chi yawˇ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh tawˍ tsuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkiˇ awˬ naꞈ daꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naꞈ cuˇ leh, shu ve yehˬ k'a hpaˆ k'ai tuˬ, shu ve a shaꞈ yuˬ k'ai tuˬ, shu venˇbaˆ cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ yehˇ taˍ. Yawˇ ve daꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ naꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, shu venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon lehˬ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naꞈ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh k'oˆ ve a g'a mawˬ ve, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ ma chaw luˬ paˍ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma hkanˍ daꞈ piˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ le. Awˬ baˬ ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ lehˬ awˬ miˇ ma awˬ hkiˇ awˬ naꞈ daꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ hk'e taw taw haꞈ shaˉ piˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui awˬ miˇ ma htaꞈ yaꞈ ve k'oˆ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, yawˇ tzuhˬ bvuhˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ ve pa taw awˬ miˇ ma htaꞈ yaꞈ ve a g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbiˇgeˍlaˆ lehˬ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hkiˇ awˬ naꞈ daꞈ ve tawˇ yaw puiˉ ve chi htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve yehˬ k'a maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, yawˇ tawˍ chiˇ g'a taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ chi oˇ hk'e te taˉ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ lehˬ maˇ shiˍ ceˇ. Daˍviˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tiˇ pehˍ tuˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e te leh kanˉ hk'a gu leh te taˉ ve kaꞈ Naˍbaˍlaˆ chi maˇ shiˍ. Yawˇ oˇ hk'e te taˉ leh k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ Naˍbaˍlaˆ chi lehˬ teˇ chiˉ maˇ dawˇ maˇ ha, hti caˇ hti dawˬ leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh chehˇ taˍ laˇ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ngaˬ hui Aˍbiˇgeˍlaˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a nyi lehˬ, dawˇ mawˬ a nyi. Yawˇ awˬ pon hk'e taw taw ngaˬ chi hpu hpu yaꞈ k'aw k'ai leh ngaˬ kanˉ lonˉ ma chi hk'e taw taw te laˇ, te aˉ leh k'awꞈ la ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ caˇ suh lehˬ, hk'e taw te chehˇ laˇ ve ngaˬ hui lehˬ, laꞈ haˉ kaꞈ ciˇ yuˬ leh dawˆ naˍ maˇ shiˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ puiˉ ve k'o, laꞈ haˉ kaꞈ awˬ hk'aw ciˇ yuˬ leh dawˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbiˇgeˍlaˆ chi oˇ hk'e maˇ te lawˬ. Kaˍnaˆ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le, Aˍbiˇgeˍlaˆ chi yawˇ ve awˬ hpawˇ oˇ hk'e te chehˇ laˇ ve mawˬ leh yawˇ a yehˬ zuhꞈ e ve yoˬ ceˇ. Teˇ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ taˇ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la leh yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ hk'oꞈ awˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ la leh nyi ma sha chehˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ htaꞈ kuˬ teh leh, aˉ nyi htaˇ yawˇ te taˍ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e taw nyi ma zuhˆ ve awˬ lawn lehˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ ca lawˬ hkawˉ taˍ ve awˬ lawn, Aˍbiˇgeˍlaˆ lehˬ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˇ nuˇ ehˍ k'oˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍbaˍlaˆ lehˬ laꞈ haˉ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ to teˇ hkoˇ baˆ kaꞈ suh sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍbaˍlaˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbiˇgeˍlaˆ lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh jawˇmawˇ maˍ g'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Aˍbiˇgeˍlaˆ geh lo lehˬ awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve teˇ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve laꞈ lehˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve yehˬ k'a maˇ yeˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'oˆ k'o yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Aˍbiˇgeˍlaˆ hk'a shuˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ leh teˇ ceuˬ te laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ te piˇ k'o, yaꞈ daꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ jiˬ dawˬ ve maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ loˬ, yaˇ hk'e yaˇ maˇ dawˬ ve maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ loˬ. Oˇ teˇ yanˇ dawˬ bvuhˆ leh biˇ yaꞈ htaˇ nawˬ tawˇ hk'aˬ maˇ ca yaw kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ heˆ. G'a yaꞈ daꞈ tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Maˇ cawˇ k'o yehˬ k'a g'a hpaˆ e la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbiˇgeˍlaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ laꞈ lehˆ ve htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Bvuhˆ viˇ yaꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ nawˇ htaˇ tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ nyi ma gawˬ e hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui tawˇ yaw leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ sha deꞈ piˇ daꞈ ve k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ nyi ma k'awꞈ pa la tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve awˬ miˇ ma nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma chi hk'e le ve yehˬ ma shehˍ ma hpehꞈ tcuh gaˇ laˇ, hpehꞈ chehˇ-aw laˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ sha tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu ve awˬ lawn hk'aw htaꞈ k'awꞈ henˇ gaˇ le k'oˆ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ ehˉ teˇ te leh awˬ nu lo g'aw nyi k'ai teˇ yanˇ htaˇ, Deˍbawˇraꞈ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ lehˬ Deˍbawˇraꞈ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu tawn k'oˆ taˍ ve Heˍbaˍ ve awˬ miˇ ma Yeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Deˍbawˇraꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ pehˇ ma tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ pehˇ ma, pyaˇ beˬ yeˬ maˆ le, pehˇ ma tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hk'e leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ ve Eˇhpaˍreˍ le, Eˇhpaˍreˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le, Yaˍkoˆ ve awˬ hk'e, Eˇhpaˍreˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Deˍbawˇraꞈ htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve yehˇ taˉ le k'oˆ k'o, Deˍbawˇraꞈ chi teˇ yanˇ teˇ kanˉ awˬ ceuˬ te yaˇ ve mehˍ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ ma ve kanˉ kaꞈ teˇ kanˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma kaꞈ teˇ kanˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ suhˉ jehˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ ma kaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai ve kanˉ kaꞈ yawˇ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'awˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laˍzaˍvaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ ceuˬ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ chehˇ ve Eˇhuˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ suh k'ai ve ceˇ. Chi ve hk'aˇ suh ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ aꞈ kuiˬ hk'aw teˇ maˬ k'o k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ ma g'a yehˇ taˉ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ bvuhꞈ le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chaw kanˉ maˇ te ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. G'a k'oˆ k'o, yehˇ caˇ g'a lawꞈ lawꞈ, suhˉ jehˬ haˆ lawꞈ lawꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ htaꞈ G'uiˬsha g'a yehˇ ve lehˬ, Deˍbawˇraꞈ lehˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ hehnˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ ve g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ laꞈ haˉ kaꞈ tu te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, Eˇhuˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ jaˇ yawˇ hui dawˇ taˍ hk'e te ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ leuˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ nyi ma suhˆ leh a shu ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ le k'oˆ k'o, Haˍzawˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkaˍnanˍniˆ jawˇmawˇ le, Yaˍbeˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yaˍbeˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ 20 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yaˍbeˍ leh yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ chi ve lehˬ haiˬ jaˇ hpawˇ mehˍ ve tcuhˍ yaꞈ ve shu htaꞈ nyiˇ caˇ baˇ caˇ ve henˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ g'a leh kuˬ hk'aˇ ve, Oˇ hk'e le kuˬ hk'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Deˍbawˇraꞈ htaꞈ yehˇ leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ chi htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Deˍbawˇraꞈ htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve lehˬ, Naˍtaˍliˆ chaw leh Zaˍbuˍlonˍ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon hk'a guiˬ taˍ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ geh lo teˇ geh g'a sheh k'ai paˍ lehˬ, Baˍrehˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍrehˆ lehˬ hawˉ hk'aˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ k'oˆ piˇ ve, Baˍrehˆ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ htaꞈ hk'u leh co Taˍbawˇraˆ hk'aw lo k'ai. G'uiˬsha lehˬ maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Baˍrehˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Deˍbawˇraꞈ-oˬ, nawˬ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ geh maˇ laˬ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai maˇ haˆ. Nawˬ maˇ laˬ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve yoˬ. Chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Deˍbawˇraꞈ lehˬ hk'aˬ ma ma awˬ g'aˇ uiˍ ve, hk'aˬ ma ma haꞈ hanˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw mehˍ le. Awˬ meh maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Haꞈ haˆ ve, te haˆ ve, k'oˆ haˆ ve, yaw haˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Deˍbawˇraꞈ htawˇ kaꞈ Baˍrehˆ nyi ma sha tuˬ awˬ pon Baˍrehˆ geh teˇ geh g'aꞈ k'ai piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Deˍbawˇraꞈ k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw leh ce, nawˬ maˇ haꞈ haˆ ve pa taw leh yaꞈ nyi maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ chi ve htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ suh tcuh laˇ. Oˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Deˍbawˇraꞈ chi oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Deˍbawˇraꞈ leh Baˍrehˆ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ chi htaꞈ shiˍ leh, oˇ Taˍbawˇraˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh, Taˍbawˇraˆ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ, Kiˇshoˍ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aw shiˍ k'ai tcuh ve yoˬ ce. Chi ve teˇ taw ceh teˇ hkui jehˇ a taˍ shaˍ le. Awˬ hawˉ k'o teˇ g'aˇ ve awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve pa taw leh, hk'e k'o chi ve kanˉ te laˬ ve chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Deˍbawˇraꞈ lehˬ, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, yehˬ shehˍ ma kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'e Laˍhpiˇdoˆ meh ve ce. Laˍhpiˇdoˆ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn maˇ mawˬ. Awˬ meh ceh paˇ taˍ ve yoˬ. Laˍhpiˇdoˆ ve awˬ miˇ ma Deˍbawˇraꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o Deˍbawˇraꞈ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ ve kanˉ, tcuh kaˍ ma ve kanˉ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lehˉ lo bon lawˬ piˇ chehˇ ve, tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve awˬ kaˍ te paˍ tcuh kaˍ ma kaꞈ Deˍbawˇraꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a muˇ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kuˬ hpoˆ leh suhˉ jehˬ piˇ ve kanˉ kaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ kaˍ lo yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ Yaˍbeˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh, oˇ Taˍbawˇraˆ hk'aw hk'oˆ lo sheh k'ai tuˬ ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve, sheh k'ai tuˬ ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ lehˬ, G'uiˬsha piˇ ve kanˉ chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ leh ngaˬ maˇ te haˆ k'oˆ ma, yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve pa taw leh maꞈ paˇ ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ bon kanˉ te shehˍ ma, ngaˬ awˬ maꞈ kaˇ leh maˇ caˉ daꞈ, yawˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ suhˉ jehˬ cawˇ k'oˆ ma, chi hk'e yaꞈ k'aw vuiˇ kuiˬ yaˇ miˇ ma k'ai maˇ hpehꞈ, heh puiˉ hk'aw lonˉ hk'aw k'oˆ lo ngaˬ yaˇ miˇ ma k'ai maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Deˍbawˇraꞈ lehˬ oˇ hk'e le maˇ k'oˆ lawˬ. G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh, kanˉ chi ve awˬ maˬ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ shiˍ maˍ hkaˆ hkawehˇ leh te k'ai g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ yehˬ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve suhˉ jehˬ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ ve kanˉ te laˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ g'a suhˉ jehˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ te laˇ teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ e lehˬ g'a suhˉ jehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yehˬ shehˍ hpaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lehˉ lo bon lawˬ leh te piˇ ve tcuh kaˍ ma kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve haˍ ve kanˉ pyaˆ taˍ naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Deˍbawˇraꞈ hk'a shuˍ haꞈ haˉ ve nyi ma cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ g'a tawˍ daꞈ leh g'a bawˆ daꞈ k'ai ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Deˍbawˇraꞈ hk'e le ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ g'a lawˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve le, Keˍniˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Heˍbaˍ ve awˬ miˇ ma Yeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ve Zaˇnaˆ k'awꞈ caˉ k'ai gaˇ ve yoˬ. Baˍrehˆ leh Deˍbawˇraꞈ chi Taˍbawˇraˆ hk'aw lo maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ k'ai leh, Kiˇshoˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo shiˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o chi Heˍbaˍ k'oˆ ve chi awˬ Keˍniˆ chaw hpehꞈ dawˇ, yawˇ Keˍniˆ chaw geh maˇ chehˇ. Oˇ, venˇbaˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh aˉ po k'o ehˉ ca te chehˇ a ve, choˬ paˉ ve chaw maˇ cawˇ daꞈ leh oˇ aˉ po k'o ehˉ ca te chehˇ leh yawˇ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ Yaˍbeˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve law, canˇ paˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve. Hk'e k'o Yaˍbeˍ ve awˬ miˇ ma k'o Yeˍlaˆ k'awꞈ k'oˆ ve le. Yeˍlaˆ htawˇ, Deˍbawˇlaꞈ kaꞈ teˇ geh maꞈ bawˆ ve yaˇ miˇ ma maˇ heˆ. Maꞈ kanˉ hk'aw kaꞈ te ve yaˇ miˇ ma maˇ heˆ. Oˇ, aˉ poꞈ k'o ehˉ hk'aw ceh chehˇ leh, heh kanˉ te ve, ceˇ hu caˬ hu ve kanˉ te ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ k'oˆ k'o, yawˇ yawˇ taˍ maˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Siˉsaˍraˆ maꞈ poˍ lonˉ chi kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Deˍbawˇlaꞈ leh Baˍrehˆ maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ tuˬ leh co Taˍbawˇraˆ hk'aw k'ai-oˬ k'oˆ ve g'a kaˇ pa taw leh, chi ve teˇ hpaˍ ca g'aꞈ bawˆ e ve yoˬ ce. Siˉsaˍraˆ geh lo iˉ mvuhˇ lawˬ kaꞈ 900 maˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ lawˬ kaꞈ 900 maˬ cawˬ ve, cheuˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh iˉ mvuhˇ lawˬ 900 chi ve htaꞈ shiˍ ve leh, Deˍbawˇlaꞈ leh Baˍrehˆ hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Maꞈ g'aꞈ bawˆ e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ a ma te piˇ le k'oˆ k'o, Siˉsaˍraˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Taˍbawˇraˆ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ leh mawˇ Kiˇsuꞈ iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ piˇ leh, Kiˇsuꞈ iˉ kaˆ lawˬ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la tcuh ve ceˇ. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉsaˍraˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ leh hpaw e ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve, yaꞈ shi htaˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ 900 maˬ ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tcuhˇ veu ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ lehˬ, g'aˇ hteꞈ gaˆ hpaw leh, mawˇ Kiˇsuꞈ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve heh puiˉ hk'aw lo Heˍbaˍ ve aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw lo g'uiˇ hpaw e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ oˇ g'uiˇ hpaw e le k'oˆ k'o, Heˍbaˍ lehˬ yawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yaˍbeˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh le. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo Heˍbaˍ geh k'ai k'o yawˇ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ a ve naˉ. Chi pa taw leh oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ htaˇ Heˍbaˍ k'oˆ ve chi hpaˇ chaw maˇ chehˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍlaˆ ceh chehˇ taˍ laˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma Yeˍlaˆ chi lehˬ, Siˉsaˍraˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Ha lawˬ, ngaˬ geh g'a jehˇ laꞈ. Siˉsaˍraˆ kaꞈ yawˇ paˉ chehˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍlaˆ chi awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ chaw jawˇmawˇ Yaˍbeˍ paˉ maˇ chehˇ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Heˍbaˍ paˉ kaꞈ yawˇ maˇ chehˇ. Yawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˉ lo chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh jawˇ maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ chi iˉ kaˆ taw a tehꞈ k'oˆ piˇ ve, hui jaˇ ve pa taw leh le g'uiˇ hpaw la ve. Yawˇ hui ve awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍlaˆ chi iˉ kaˆ maˇ heˆ, nuˇ cuˇ g'uiˬ taw piˇ ve yoˬ. Nuˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ taw piˇ leh, oˇ aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ iˉ piˇ leh, aˉ poꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ kawˆ iˉ piˇ ve yoˬ ce. Siˉsaˍraˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ g'aꞈ ca la k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ ca la k'o maˇ mawˬ k'oˆ piˇ mehˍ k'o. Hk'e te leh, Yeˍlaˆ kaꞈ eˬ k'oˆ piˇ ve ce, Nawˬ haˆ zuhꞈ taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi a laˇ, ngaˬ shaw laˇ k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Siˉsaˍraˆ chi kaꞈ hui jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍlaˆ lehˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ hui la le. Siˉsaˍraˆ chi lehˬ, Hkaˍnanˍ puiˉ jaˇ ve, fawˉ mehˍ puiˉ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ jaw ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ shiˍ a ve. Chi pa taw leh maꞈ poˍ lonˉ chi hpaˇ htaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Yawˇ ve aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw lo cawˬ ve juˇ leh htaꞈ tuˬ htaꞈ yuˬ leh, jawˇmawˇ maꞈ poˍ lonˉ Siˉsaˍraˆ ve naˍ paw ciˉ tu lo choˬ te leh htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Juˇ te leh htaꞈ tiꞈ piˇ ve awˬ, Siˉsaˍraˆ shaˉ hk'aˬ cheˆ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Juˇ kaꞈ oˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo hk'a gaˬ htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Hpeꞈ dawˇ kaꞈ maˇ g'a-o, naˉ tawˆ la kaꞈ maˇ g'a-o. Siˉsaˍraˆ maꞈ poˍ lonˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve yehˬ shehˍ ma aˉ poꞈ k'oˍ ehˉ hk'aw chehˇ a ve yaˇ miˇ ma Yeˍlaˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a suh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Yaˍbeˍ hawˉ lo uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a suh ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍlaˆ lehˬ Deˍbawˇlaꞈ hk'e le laꞈ lehˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Ciˇ cawˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Aˉ poꞈ k'oˍ ehˉ hk'aw ceh chehˇ ve yawˇ yawˇ taˍ maˬ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve hk'aw lo yawˇ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh yehˇ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve a hkuiˉ a yeˇ a hkuiˉ a laˇ htaꞈ yawˇ chi laꞈ haˉ kaꞈ shiˍ ve ceˇ. Siˉsaˍraˆ chi lehˬ yawˇ dawˆ pehˍ g'a ve kaꞈ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o chi hk'e le maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ ve ca la laˇ k'o, kawˆ ve veˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ te haˆ tuˬ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ nyi haˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍlaˆ lehˬ haꞈ haˉ ve nyi ma yawˇ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Taˇ tiˆ, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ haˉ ve taˇ tiˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o a hkuiˉ a yeˇ a hkuiˉ a laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a miˇ a yaˇ hpanˇ yuˬ ve hpanˇ suhˆ ve le. Chi Siˉsaˍraˆ chi htaꞈ dawˆ pehˍ k'o lehˬ, ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ gaˇ k'o tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, hk'aˬ ma maꞈ poˍ lonˉ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ g'a kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ le. Yawˇ ve juˇ leh htaꞈ tuˬ htaꞈ cuˇ leh te pehˍ taˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve chaw, uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˇ Chi pa taw leh yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Deˍbawˇraꞈ chi Yeˍlaˆ htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o ehˉ hk'aw ceh chehˇ ve Heˍbaˍ ve awˬ miˇ ma Yeˍlaˆ lehˬ, yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma e chehˇ kuiˬ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ aꞈ hkehˇ tcuhˇ ve tcuh laˇ ve laˇ, yehˬ shiˆ ve tcuh laˇ ve laˇ, suhˉ ve tiˇ ve tcuh laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui paiˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, keu caˇ keu caꞈ keu taw ve chi ve aꞈ nawˬ te tcuh laˇ ve laˇ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui htaꞈ puiˉ a ve awˬ ceuˬ a cuˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo bon yehˬ k'aw jaw mehˆ suhˍ lo huˉ taˍ leh liꞈ hkawˇ k'a ve bon maˍ g'a ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ yawˇ taˍ maˍ yehˬ shehˍ ma teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, shu hk'e maˇ puiˉ maˇ ceuˬ k'oˆ ve aꞈ cuˇ leh nyi ma e leh a shu hk'aw hk'awˆ chehˇ a ve maˇ heˆ lawˬ. A shu ve a yiˍ a chehˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo yehˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, hk'e chaw nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Yeˍlaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi kaˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e le ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ chehˇ law le. Nawˬ hui ve yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ chehˇ law le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yaꞈ nyi dawˇ nyi k'ai sheˍ. Yawˇ hui chi hk'e le ceuˬ ve laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a veuˆ peu piˇ tuˬ le. Nawˬ ve awˬ miˇ ma nawˬ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma lehˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ ca maˇ puiˉ yehˬ hk'aw chehˇ pa taw heh ngaˬ hpu ca laˇ, ngaˬ k'oˆ hkawˇ ceh na, ngaˬ ve ceh tu ceh tsuhˆ ngaˬ awˬ chiˇ awˬ ceh tu caˍ laˇ. Oˇ hk'e ceh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ moˍ awˬ ceuˬ ve kanˉ shehˍ laˇ teˇ htaˇ, nawˬ hk'e taˇ ca te, maˇ nyi sha, nawˬ hk'e teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ taˇ te, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ veuˆ peu piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma htaꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e te ve kanˉ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui puiˉ taˍ ve hk'e shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ puiˉ ve, haꞈ haˉ ve ceuˬ ve yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍlaˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve a hpuiˉ a yeˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh yehˇ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Deˍbawˇraꞈ Yeˍlaˆ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ chiˇ mvuh peuˬ ve daꞈ ve yaˇ miˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh yeˇ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw shaꞈ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo